Assalamualaikum teman-teman semua, apa kabar? Ketemu lagi di channel Alfa Jaya Audio. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan selalu diberi keberkahan rezeki dan kemudahan-kemudahan dalam segala hal. Di kesempatan kali ini aku akan mereview modifikasi truk Giga. Truk ini biasanya untuk angkutan cabai dan terbiasa untuk cepat laju dan tepat waktu. Cukup sekian dulu ya teman-teman review dari aku. Jangan lupa untuk di subscribe agar aku tambah semangat dalam membuat video-video selanjutnya. Terima kasih dan wassalamualaikum.